23rd August 1984 nishimi Ttaadc chengjagai phaika chini samung angkha chini hani borok rokni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni biskango shini mungranani chini katal achai songni bagai lama kaham senamai borokno rang kahamni shepruwi thangmungni bakhaktei kuchugo kasarui talangnani chini borok rokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiei do pharakhrnani thanglai shuthani tei sakhamni shep kaham rnani tei obo hai kabangma samung rokno tangai kuchugo talang thangnani bagai Ttaadc songchajakha chung shuruo chini borok rokni bagai tai tini nio kathar salo chung chini dopa hamkraini bagai tei waisa samai tanglai phiro hambai